ipantaro kwitava makuri kano gapira bwana ega tukaja ko twese na wegere tugabirwa kwenda ndakore wabi ubu busambanyi bwanyu namanda kuyihaniza none uca gusambana wewe je kuyari umugenzi wawe twigana kwishure nakubwiye kuje kuzana intebe ivyo ni bikimwe muri ko muragira ngaha nasanze ariko arasambana wa muhungu wari umusambanyi wewe mwe muzopfa muri mihimbiri muri abasambanyi muzopfa muri bishegu ipuipu murakarambika ugoruno rwagumye reka ngaho we nawe ngaho uriko urafyura ivyiso ngaho ufyura ivyiso ubona kino gikupe tucifuka twese muga urandaba urafyura ivyiso ndaba umenga nibindi bindi ndiko ndagera aho fata ibi vyombo koza utari kurandaba mu maso nta none uziko namwe kwishuri yareka umashika ko ndivyombo nivyi wawe bana gusa rero aho urabonaho wewe wazi ko tuzoza bitangira babandi bamwe yaza kubimesa uvuga ngo amahera ngo twatiko turayonona ashi biragushirayo koreraho awe ndaziho ziri manzi ngaha zozo zikubwiye ngo zifashe kumesa umaze kumbona kwande uri ndaya wa gusa nayo kugufasha usanga aho fata ukaza ibi vyombo jewe ivyo vyombo ndaza kubyoza nihagira ku mugoroba ngo manteke sivyo none imbere rero mwabahungu jewe ngira nje ku gatumba ubona ko mwebwe mukunda iyo mubonye ntahari hari gihe muca mwizanisha ivy'abakobwa oya mutama yatubeshira papa twebwe hatugira wowe waza bicyugira ngo twe niko tumeze oya twese ko tumeze nanje ndagiye sawa eba reza ugo neza gusa ego nzoza haheze inzu mu kwa kabiri kwa kabiri muzaje kuraba bajya abafundi bariko barakora bijya bikoresho zijya ntebe n'imeza kandi ntuzove mutazizanye tuzogera sangapi niyo tuzomera tuzikura muzozinduka mugagenda ka kare muzoza kumukora muzizanye none papa tuzojana twese yego mwese kuko ntawo nagira hazogende uyu wenyene nari nzosigara ngaha oya muzogenda mwese kugira muzizanire rimwe papa nawe araduha akazi karenze ya reka basi ndakurenze imitwe y'inzu nyoko uzobugere bona bukumbuye ashayo byaje none urabizi sawa rero asha oya ni byiza ego bye rero bye ugenda kwiza mpa ndatomboye uno munsi nirwa ndazunguruka ariko rero mavaki sa hari ikintu kimwe nshaka tuvugane nshaka kuva ntumfate nawe urabizi azi ko mukuru wanje umviriza rero kagasheri kanje kamwe kaba hariya epfo y'isoko urakabona okay kashari rote sha ndakabona mabonge ngaha ko kazoza marati papa nawe urazi azomara indwi imwe yonyine ku gatumba ni ukuvuga rero jewe ivyo vy'intebe vya mutama ko kari kambwiye ko hoza kazoza marati none mutama ntitwomureka basi kugira izo ntebe kuba atazo barashika tuzogera kuzitora kwa gatatu kugira kwa kabiri ndakakire mavange ndaki kakubwiye ko kazoza kwa kabiri umviriza rero ndakubwiye mugabo rero muzokarye muzohavukarya sinzo birashobora gushika nyene rimwe umviriza ndakubwiye n'ivyashika nawe kuko ndazi ko abahungu kanini iyo bazanye akademo bibananira kwihangana n'ivyashika ukakarya bashi tuzofuma twemera basi dufume dukata mu yarasiyo tugire gure udufuko kugira wikingire agafuko ko kuguramo umuceri agafuko kameze gute agakingira izonya kuranduka urazi rero burya tugenda dufise dushika utwo uvuze ngo iki tujya kumbe pe tumeze nkuko wewe kumbe urinda yambaye oya urinda yambaye wewe oya sikuvuga uko nitwa tundi anko yibagirira muri chambre
Wow. Aí. Ah, welcome baby. Tudo bom? Bravo. Ada dia com dia com da. Watuzanye n'akameza nyene ko tubika ko nyene tubona n'utundi shu nyene nade kwinda kugara sahani wagira mnavogera rezi none vipi baby none shonone turyame rero basi sivyo mugabo rero katumara twifuke kwanza turyame kwanza twifuze sivyo rero rero yeah, parishu. Baby, sana. Ya, yo, ashil. Yo, shiri pana kuita pa. Makuri kana bapira kwanza. Shiri pana. Nipa. Mama we. Nsayavu. Nawe wambaye ibintu bikomeza sana. James abahungu babiri. Aro? Abo babiri nabarungitse ahantu nakoresheje intebe niyo baroye. Kandi azi ko tawuhari. Uruntu rupangu rwanje. Urabona aha hose imfunguzo nazo nizi. Uruntu rupangu rwaje wenyene. Reka ndakwereka. Nambo wibaza ngo rukuboyisha. Mwerekesha. Karibu. Rero. Ngo kuko ndazi ko ata muntu numwe ahari. Kugira ngo tukigenda ntagire n'umwe. Sasa urashobora. Jewe. Noreka kugushobora gute. We kumenga urashaje. Ariko mfise nk'iyi saha. Nizi mfunguzo no bashaje gute. None wavuze ko ibisawa ahongo babiri niho usanga aribo bayikuguriye. Hoy, ay. Kwa mundi rero uradabuka ukabona neza ko ntoronka amafaranga. Shaje nta musaza nkaho nyuma ko arashobora. Wewe shima gusa ko ndakujanye. Wewe ndazi ko ndagushobora. Ariko rero uyu mwana urabe ntaze kutuvuruga ngo atuvangire kuko urabona ko umwana wanje mutanagorana. Uyu ndamwicarika hasi nta na kimwe. Sawa rero. Agorana kweli. Karibu rero. Urabona ko ari byiza sha. Naho ari turavuga ishara. Ndakwereke. Iyi nzu yanje ni baba hariya ibiriya byose n'ivyumba nibi n'ivyumba. Rero reka tuze ngaho niho menga hameze neza. Bon, aha turabe. Jena murandanga mugabo kubera nahamaze iminsi. Oh no. Mutse wandi bikigo nyinjirira ko. Oya wona ndababwiye ko muja kuzana za ntebe none mwazitsanye. Zere umufundi atubwiye ko tuzo Chunda ibyo ibintu wagize hano. ivya. Raba ibintu bingaho. Mutse oya je Ubu busambanyi bwanyu namanda kuyihaniza. none waje gusambana wewe. Je kuyari umugenzi waje twigana ku ishure. None kazino achatana na nibyo byose. Abo njyanye umuntu
muzanye ukizanye cisho hose ico none we abo muje muzananye nawe je ko wari umugenzi we none wari woje gute kandi nakubwiye ngo uje kuzana intebe ivyo ni biki mwe muri ko muragira ngaha nasanze ariko arasana wa muhungu wari umusambanyi wewe mwe muzopfa muri mihimbiri muri abasambanyi muzopfa muri bishegu ipfu murakarambuka